Tere sõbrad, kuidas teil tuju on? Kas nii halb ongi või? Siin mõni hetk läheb veel aega. Poisid panevad keeli pingule. Tere õhtust! Tere, Mart! Ma kuulsin, et meid juba tutvustati kuidagigi, et mulle pidid meeldima kõik naised. Ma armastan neid kõiki, muidugi armastan. On põhjust ka, eks ole? Aga... Alustan muusikaga, ma vahepeal lobisin nii kui nii. Eks ole? Esimene lugu on minu kirjutatud. Ja selle nimeks on Tunneta. See on raudselt nendele kõikidele naistele, eks ole? See on pühendatud kõikidele naistele, keda ma armastan. Tunnetage! Kui näen sind ma, siis hetkegi kaotada ei saa. Naerata mulle sa, rõõmu koos tunna sa. Sa tunneta, sa armasta, vastu võtta nüüd, mis anda mul. Sa tunneta, sa armasta, vastu võtta nüüd. Sa armasta, vastu võtta nüüd mua. Kaugele, emale, mõtetes me nüüd rändame. Tahan ma tunda nüüd, kuis arvume me uuesti. Sa tunneta, sa armasta, vastu võtta nüüd, mis anda mul. Sa armasta, vastu võtta nüüd mu arm. Sa tunneta, sa armasta, vastu võtta nüüd, sa vastu võtta nüüd mu arm. Kus üles teate, tavaliselt kui ma olen laval, ma ei ole nii närvis kui praegu. Sest vastutus on päris suur, sest te kõik tulite, ma arvan, et te tulite meie pärast siia. Ma loodan vähemalt. Aga ma arvan, et ma sain esimese looga enam-vähem hakkama. Teine lugu, ma arvan, et autor tutvustab ise seekord seda lugu. See oli siis vihje, et mina olen autor, eks ole? Võib-olla. See järgmine laul on siis minu kirjutatud, et ta on ka siuke... Suhteliselt nunnu, nagu Mardil ütleme nii. Ega plaadi nimeks Hurme niisama ei ole. Just nii. Ja laulu nimeks on Palun tule.
tuules või tormis sinu armu vajan ma. Olgu mere või ma pean sinus puudust tunnen ma. Lausun sõnu, neid sõnu, milles kuulataksid. Võitle laite mälus, püüan päästa, mis alles jää. Järgmine laul on jällegi minu kirjutatud. Küll ma kirjutan palju laule ikka. No kuidagi on vaja album täis saada ju. Just, aga järgmine laul ei ole tegelikult ainult minu kirjutatud, vaid selle sõnad kirjutas üks noor neiu nimega Britt-Katleen Mere. Ja laulu nimeks on Armu ahelad. See on selline väga huvitav laul. Te varsti kuulete, mis selles huvitavat on.
Suur tänu. Ma tutvustaks bändi ka tegelikult. Tavaliselt mul on muidugi kolmekesi, eks ole, isa Andres, vend Andres ja Mart. Aga kuna meil ei ole nii palju käsi ja jalgu, kui oli minul stuudios, siis pidime võtma inimesi juurde ja meie kaunid päkineiud. Mari Tammesalu. Aplaus palun. Inga Tislar. Ja suurepärane löökpillimängija Mihkel Kuusk. Lähme lugudega edasi, sest ma arvan. Keel sõlime see. Purjus oled juba. Ma olen närvis, sorry. Räägi ise siis. Ma arvan, et järgmine lugu jällegi ei vaja autori tutvustamist, sest noh, kelle ikka muu kui minu laul see on. See laul, ära uugusta. See laul on tuett ja selleks ma laulan seda koos Inga Tislariga. Ja see laul on kirjutatud ühele inimesele, kes viibib täna siin saalis. Ja selleks on Kelly Taelma. Weakness of your soul. Ma sain puhata vahepeal. Pool bändi sai. Pool bändi sai, jah. Aga järgmine lugu on jällegi kirjutatud mu venna poolt. No kelle ikka. Okei. Okay. Keegi peab ju laule ka kirjutama. Jah, vist küll. Aga ma tutvustan ise selle loo sisse. Selle loo nimi on Vanamees. Sellele valmis ka video, mis tuli välja eelmine nädal. Loodan, et kõik olete ikka näinud. Kui ole, siis visake YouTube'i Vennad Abroad, vana mees, ja see tuleb ette teile kohe. Laulame.
seisan. Vana mees, pisar läigib. Oota, mis toimub nüüd? Silme ees. Rain, sina või? Eks nutad, vana mees, ma ei tea. Rain, täna pole sinu kontsert. Ma tahtsin nii väga teiega laulda. Sorry. Natuke peame veel su lauluoskust lihvima, aga noh, muidu saad hakkama küll. Proovi uuesti. Väljaks nüüd laulame. Ära rohkem sega, palun. Pane mikrofon kinni. Nurgas seisa vana mees, pisan läigi tema silme ees. Miks nutab vana mees, ei tea. Miks nutab vana mees, ei tea. Nüüd saan öelda seda asja, et järgmise loo autor olen mina. Ma arvan, et aga poolenisti mina. Muusika kirjutasin mina. Sõnad kirjutas Maia Vahtramäe. Ja sellele loole ka, kus juures sai valmis video. See oli just eile või äkki. Suht värske.
Ma arvan, et see, et Mart ühe lauluga valmis sai, see vajab ühte suurt aplausi. Teeme talle suure aplausi. Sa oled nii tubli. Jätka samas vaimus. Kas see eelmine laul oli pühendatud mulle, vana mees? Peaaegu. Sa veel pürgid sinna poole. Mõni aasta on jäänud sinna, jah. Okei. Olgu, teeme lugu. Ja kus juures selle looga me lõpetame esimese seti. Me tuleme pärast tagasi, meil on veel päris mitu lugu. Aga esimese seti lõpetuseks siis kuivad pisarad. Ärge siis ära minge, eks ole? Kätte värin ning äsärin, näen ma sind. Värin hingesärin, pisarad on hind. Su hingeahelais pilgus kavalais, kaugelt loed sügavale poe. Tunnista üles kuinud moos üles, silmad sulen, su juurde tulen. Sina mu hinges, kuidagi pinges, ei suuda leppida. Mitte kaotada, suud patada, iganest õppida. Lubasin endal, kus sinuga lenda, maale kaugele. Muhik sul on mu kiil, arme rauge veel. Silmad sule, mu unne tule, näen ma siin. See, mis me vahel on, tunnet jäen. Lase sel juhtuda. Sina mu hinges, kuidagi pinges, ei suuda leppida. Mitte kaotada, suud patada, igadest õppida. Lubasin endal, kus sinuga lendan, maale kaugele. Mu hing sul on mu kiil, arme rauge veel. Lubasin endal, kus sinuga lendan, maale kaugele. Võtta mu hing sul on mu kiil, arme rauge veel. Aitäh! Oleme peagi tagasi. Kus üles peab ütlema, et te olete ääretult hea publik. Väga kannatlikud olete olnud. Me lasime päris kaua oodata ka vist. Midagi kumiseb. Natuke mürtsu ka ikka. Aga me teeme nüüd hetkeks pausi. Ja tuleme tagasi varsti. Juba väga varsti. Väga palju häid lugusid veel tulemas. Tšau.